no. Seneng berkembang biak kotongan. Sing foto no mana nang janda. Ome mana nih? Anggapan yang mainnya buku ini kan? Saya rana pelajar betul-betulan dong. Ayah hari dong saya jauh-jauh mau jauh-jauh salinai. Togel. Ih. Togel, oi. Ih. Togel. Ih, hur. Nang makuling nih nggak? Unak saya jamain aso si jamamu. Asik ko. Bodoh horo na matay lampu. Listrik. Begejo na matay listrik. Nabatik ko sonodo so nalari sa uti. Bau nak paturu-turu. Ibu toh hidup na matay listrik. No. Ini. Masuk ke lebih. juga ini. Bawah, wala ni naman eh. Tabili. Iyo. Tis. Amang taheng ngelimi dulu sanggulong. Turi-turian nama dia wo. Esa dia nak nikah ko. Saya bukai horokmu muap bau jengkol. Holan na jengkol lang ommu. Jai boto horu na matay lampu. Iroknya anak baru do mertabuni. Ayah na gudangan na kinakalonggur makuling. Oh gitu nih mo bebes besok ko. Patak sunamalo lo merbes Indonesia. Bah. Memang malu do bahasa Indonesia. Alay boto horo. Koma jumar bahasa Indonesia. Apa dong sih? Molo apas dong sih. Lapanang bolo bahasa Batak. Pedel parmaraan. Emang nama lo doh. Bahasa Indonesia maju puas-puas tu dulu. Puas-puas tu dulu. Molo bahasa simpelnya bahasa Inggris nama apa? Molo tu dulu berarti open cup. Itu teh. Memang luar biasa doh. Jadi ibu doh doh. Mula kau sa sekolah. Jago do nilai ku periksa maju. Anak-anak itu mati, gimana dia gitu? Tak no. Beh. Ondo nih dok kamu jago. Tengok dulu ya. Matematika, agama, olahraga, keterampilan. Oh tidak kok kena jago sudah putel 5. Idea dah berjuang kau do betul 5 terus. Kenapa anak mau tuh ke? Akan nik selalu di do oma. Merah tambah berani tanda berani nih mu. Jadi hutan me aku do sampai betul 5 terus. Itu teh. Bairo. Jadi memang merah tanda berani memang berani di berjokok kok. Berjuang kau di sini. Kenapa anak mau ngomong gimana? Gimana? Pilih aku no. Pilih. Lahu banget mo. Kau hendak lunas no. Ikaw mangalan ka ito bubati. Bago tu babati. Asay surat to. Lokpet ako. Lama di tempat pe mau demi ho. Di sini. Iso meredian. Tak cocok ihon. Bahasa. Kamu lang makuling. Pengen maju. Jelo testing. Halo. Paskunnya. Halo ni mulai pir-piro ko. Asa mau long do tijur rai. Unak si madede. Halo. Hidup tong. Jadi memang hidup yang lama selama sekolah. Bairo, pitel 5 yung berjuang ko dahil. HP jajamu terus 10.000 tiap hari. Keterampilan. Les nimu. Kuha mahirap 10,000. Main PES na habisi.
Buka botomu do dirimu da togel. Alano makmu kan bapakmu dah ngadong. Baik ma. Dirhui-hui holan pasingkolahon ho. Hobiku marpes bugo ikono pulsa. Ilo te. Baik ma. Isi manoknya tuh ho monitor hona. Aong ko ison. Dong aku marpes bugo rumah mora. Aong ko ison rumah mora. Aong ko naulot kau. Jangan dong. Adong ko nyanyi puri. Ina-ina lenong lo bangun. Ay memang nasinggong. Gelay ko sa sarando nakabagalina do. Ina-ina petaho olo na mawinong. Asal mamanguli au. Bah, ilo te. Bailo. Jadi memang ini nama jalan terakhirmu Umalo no ina-ina magbuat roha. dalam segala hal te. Bailo. Memang anggo sito gelon. Anggo sol pudingon sama sebudak kuliah. Tiap hari minum susu. Bailo dah. Susu nia horbo. Susu ni lobu. Jadi nama nalo no ingo terakhir okweon. Nak seringan mangainom susu ni biang. Ale wala na sekolah roho. Masikola. Utas na joho. Bahubotor sudah mata pelajaran. Ado bahasa Indonesia ni. Bahasa Batak ni. Cuma jujur. Si majujung. Olo. Baulu. Beh, memang buiro te. Baima. Bahasa Batak ni. Bebe. Si makuda. Sama kuda. Beh, memang maloro. Kena buaro na iba guru na kutiliwan. Tapi maloro niya. Baima jago na. Ano pa sa kulungmu? Ama. Bahasa Batak ni. Tangan. Tangan. Mulong manglok kebeng. Ondo majalo kan. Berarti si mangido. Si Meng itu bah jago dong. Jago memang. dong kan. Ama bahasa Batak ni. Bahasa Bataknya. Bahasa Batak ni. Bahasa Batak. Ako isang mga lusi. Bahasa Batak ni. Hai. Ay hoy to na tornado mo to. Bahasa Batak Bahasa Batak ni. ay aha. Hea. Bah. Baima. Alay gulit ay tingnan. Testing maju aku bahasa Batak ni. Pak dia segala macam. Bahasa Batak ni dugul-dugul. Dugul. Gul-gul. Jago no ba? Ale mo sila puno hona degir no koberang ma. Ama bahasa Batak ni. Tobu. Si Tarupon. Beh, miri Yang baru aku. jadi asih botoho anggota bolu bahasa Batak ni mata tu botoho. Anggap kuboto dong. Ah, Si Manonggor. beh jago di mana teh? Bahasa Batak ni gong. Igung. Molo na gak molo. Aro igung ate. Si Mangusong. Baik tu. Ale apa perlu testing kamu? Ayo, na Mangusong ko mamon. Ay, dia doang. Ibu tahu do? Ah, Apa uwo tu bahasa Batak? bahasa Bataknya. Utes maso. Olo. Hama bahasa Batak ni. Menjelang maghrib. Menjelang maghrib. Ah. Menjelang maghrib. Ayo lo. Mati kutu lo. Dangu kinawan aku manis tinawa teh. Alana minaroko. Baik lo, nani mo to. Nakpe tertum secara kebetulan. Maghrib. Menjelang maghrib. Gampang. Aha. Makuling sese. Apa lagi? Jadi buano bolo sok saya hutai. Makuling sese. Tanggalong mo. Olo. Mulai memang open cup. Ido de. Itu toh. Oh macam nama mau. Apa? Ahama bahasa Batak ni. Tunga borngin. Tungagurngin. Olo. Anggo honga mau to ho. Tungagurngin. Ah. Haroroni panako. Aro ni manako. Boy to ho. Aha bahasa Batak ni. Menjelang pagi.
menjelang pagi. Ah, Tawa nganu. tawak manuk mau. Tawak baby lo. Tawa baby sarupa namanya. Alana manuk itu go baby. Oke, apa lagi? Ahma bahasa Cina nih. Sayur mayur. Bah, ay memang ngawang gokan. Aukan omamu Martina Sincon Li. Artinya aliran lidwa bagian jurus menjurus sayur mayur. Baik. Gampang. Aha. Sayur mayur. Ulu. Capcay. Ah. Ayam bu. Jadi ino. Ay Jadi togel. aku nang baik sama manusia. Togeloy. Jisa samudullah isiro bapakku nih Malvinas. Ay ho na buhado. Ah. Sesuai do kondisi tatuk si boto ho mirip tulia ho. Eh masa dah orang semua ni. Alay mau menurut pengakuanku yang hati sanubar yang dalam. Olo. Anggo bapakmu si boto ho. Olo. Andol si boya do. Andol si wea. Memang ino. Ay pendek tu horo hao. Bah, pokoknya sa kulingmu do sekarang berenjo. Kamu kan saya hari ini ngoro hamna dua. Sari harimu. Sang gelombang yubuki. Ay lu pada jago omam niru suaranya binatang. Iro te. Banjo suarane huting. Suaranya huding. Huting. Suaranya huding. Suaranya biang. Suaranya baby. Huting majo huting. Baik. Huding. Lima. I huting na happy doi. Baik ku suaranya huding na mana? Huting na lagi pacaran atau wakuncar. Huding na lagi wakuncar. Oke. Jadi. Bang. Bah. Ay bolong apa semaleke? Nong kicem ni. Berarti si maharwa perdamaiannya teh. Isi mahararo ni banako. Saya kata ho. Bajo suara ni syobapa artinya pinahalung. Pinahan logu. Sama ko. Tolo. Dang. Ay ho siya bapak do man nasi dua pak. Bang, boleh beri kora urasa dua dobe. Ating bajo nutong akor mi kita basa ada. Alay. Ipe ko nitong do. Alay ho menurut akahan nila ko tiap hari ubereng. Termasuk do wida karnivora. Uido te. Ban majo ba din pinpiksa na pinahan. Suara pinahan logu. Anak nga. Anak nga. Bigi. Uma suara pinahan nong ngapala mali. Betul-betul lu pinahan lah. Suara Ban majo pinahan na lagi omak pinahan nong belget tong jatanan naman. Kan pas di mana memang pinahan do kan. suara ni biang pihu boto mo. Ibu toko suara dia. Boto. Bahkan juga yang lagi mengejar puting. Lagi siragaw. Ido teh. Ale gawe suara ni anak ni biang kuda boy. Bahkan juga suara ni biang lagi Cina. Sonari majo. Oh mama jo gawe biang na. Ban majo suara ni biang. Oke. Asa holan na anak pun gawe Sono. biang. Ada nuh moto biang. Biang ah. Na Cina kan lo. Oh. Penama ngerti om biang Cina gora si Jeki. Si Jeki Cedo, Jeki gorna. Jeki Hasi Holan. Down. Jeki. Gorna met Jeki. Halo. Jadi om biang Cina lo. Nama ngerti om. Halo. Jiro manian tu jago ni Cina neng ma. Cina punya panglong. Halo. Jadi romana yang manuhur palsu. Jeki. Mana bapak ina itu robi yang madoko ni kamar. Nah madoko ni kamar. Malu ba biang na? Malu. Jeki mana ibu ina. Madoko ni kamar. Halo. Lagi ngapain Jeki ina itu robi si Jeki. Oma biang onda ba. Si sekolah hono todo. Imalah ni maluma. Satu tingkat tinggi sekolah hono todo. Bekoniro to. Boy may no biang sa kalas do ino. Yari berko biang ma. Mulu biang mamirinjol mana mangan. Ah. Mana ngatong bayong. Kan mulu
jang putih naik goin na biang putih. Olo. Turun tahan turun. Naik turun. Jero biang ubah. Nang gopala si dedik kutih huli-huli ni naruhana. Olo. Ya piamo maksudna kok mulai biang ka ke piamo kalur dilana. Olo. Itu ro biang ini ho. Ha, ulai mina lai pulau ina sai dedik huli-huli. Hape saya parwa ho piamo dang marni dabuhon huli-huli. Ah. Sabi habis may alang bayon jaga lo nanganog gidabuhon. Emosi na biang ho. Bueno, ko. Gimana? Piamo. Yang Jadi nahube kinatabarwi ni Pinas. buang. Tunggu cerita binatang mo. Alayang ko na cerita honon horbo do. Oh, Horbo do na cerita honon. Jadi ako masada horbo na tabarwi baroton. alay huju yan naman nuro ko cancel dulu si Wedo bapakmu. Oh, lo pwede so cerita ko horbo. Oke. Ibaroton masada horbo. Buat kita beda. Pas taw baru. Nanay ngodo ba na nakorban? Babigay ma. Ubigido. Jay liwa ma satru. Horbo tong. Iwan perturukon horbo. Ang mura sa pulay ko ron. Di makatay ma horbo na ibaroton na o. Oke. Eda. Amanta mo na ihamuat ay mardala-dala ka baron. Pay maso dong. Paturo jotik. May balingan. Anyam ma mata sulu ka tulutto. Pay jotik. Aku lo mo ni Rohana ya. Asay janggola ho. Bege jo cerita ko. Bang. Eda. Eh. Tabunay hamu martaw baru ibu amar mobil-mobil inna hormon ibaroton. Ina hormo. Olo. Bang. Di rumah hormon ay mobil mga lusi. Dah. Tahu baru sonari. Nalau siaton na namahalin na. Bay jotik. Jadi puro na berdalan ito. Apa yang anak siaton? Nanak siaton. Oke.